Tinggi, Kecamatan Tebing Tinggi. Infonya banjir dalam benar. Nah, untuk Awayan dan di bawahnya tetap waspada dan hati-hati. Nah, poy, kada kawa bulik sapayan na bepana terjebak banjir dalam benar nah di natih nah. Ini pas di wisata natih nah. Nah, timbuk sepaha parak ngetinggang. Nah untung motor bapak payan nah di ke atas sedikit nah parkir. Ini bilanya naik terus nih kena bundur ya gini nah mencari nang tak tinggi. Bemuat gini gak ada sawat tuntung tadi dalam benar. Nah tuh orang lihat di seberang sana. Nah landas benar, ayo ha. Mudahan aman aja nah. Taka surut kawa bulik.